Sanibona bafowethu. Sanibonani. Ndiyathemba ukuthi niyaphila guys. Ndiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Ndiyathemba ukuthi ni right. So bafowethu, benifuna siqhubeke ngo live wethu ngoba khona la sigcine khona. Kukhona la sigcine khona. Bendifuna siqhubeke bafowethu. So kune video endiyipostileyo, qha ivideo yakhona ke ishort. Kune video endiyipostileyo, qha ivideo yakhona ishort. Kune reason ukuthi why ndisebenzisa le picture lena. So bafowethu, ndimi ke guys uDr Simba Lwandle. Ndifuna nje ke bafowethu sike siqhube lento because ingathi kune misunderstanding ekhona. I-misunderstanding kudala yaqala le misunderstanding about lento kuthiwa ukusindiswa kanye nezinye ibelief kanye nezinye i-religions. So ndithi nizongena ke bafowethu njengo Dr Simba because ndive ngapha omnye umprofeti othi yena usindisiwe but ubone osomizi, ubone okhanyimba, ubone abaprofeti balapha kwi social media, ubone inyanga ezilapha kwi social media ukuthi souls zazo zisesirhogweni. So ndithi noba uphi la khona ndifuna ukumfundisa enye into namhlanje. Kunento endifuna ukumfundisa yona ukuthi futhi ake nje lento lena ayibambe ayigcine. Futhi akwazi ukuthi axelele nabanye. So into eyenzakalayo ke bafowethu ke lana ke umprofeti wami nje madoda uyasho ukuthi hayi uzibonile nje inyanga ezininzi lana ku social media nje futhi inyanga zonke futhi nje nabaprofeti bonke abangasindiswanga egameni lika Yesu. uYesu umthathile wayombonisa izulu, wayombonisa isihogo. Lokho bekhuluma ke bafowethu lo mprofeti lona ekukhuluma kwi podcast xa ithetha oku. Ekuthetha kwi podcast, ngicela ukuthi ningambizi igama lakho kwamanje. But i-video yakho iyatrenda kakhulu lana ku TikTok. Iyatrenda kakhulu i-video yakho lapha ku YouTube. Dingazi ke amanye ama platform. So bafowethu ndifuna ukuzomcorrecta njengomprofeti uSimba. Ndifuna ukumbuyisa. Ndifuna ukumcorrecta because yabona umqondo wakho kwesinye isikhathi xa ubeliever into. Yabona umqondo wakho uma ubelieve into igcina lento lena wena so ekuthiwa ngathi iyo kodwa ingayiyo. So kumprofeti wami nizoyibona ivideo yakho trend kakhulu guys, and isho ukuthi abantu abaninzi sebeyibonile. Ongakayiboni usazoyibona le video. Yatrenda le ndaba le yalo mprofeti because uthasha kakhulu ngowesilisa ke kule game. Uthasha kakhulu abantu abafana noKhanyimbawu, abantu abafana noSomizi, abantu abafana noKelly Khumalo. Uyasho ukuthi hayi abantu abathengise isouls zabo. Bathengise isouls zabo, isouls zabo zivalelwe kwiglass. Njengoba zivalelwe kwiglass ezisouls lezi zonke zisesirhogweni. Ngendlela lo mprofeti lo athetha ngayo. So ndifuna ukuthi kulo mprofeti lona bafowethu, ndifuna ukuzothi kulo mprofeti lona, but into endifuna ukuzoyitshela lo mprofeti lo ukuthi ifuneke futhi ayilene because mna njengoSimba kudala futhi singama South Africa sizive ndwezi. Bafowethu kudala siziva. Ndifuna ukumtshela lo mprofeti lona ukuthi mprofeti la ukhona, yabona
xa kuthethwa ngephupho tata, xa kuthethwa ngephupho and kwizinto ekudala uzibheliva, ubobuza ebantwini abafana noSimba, ubuze kum mna ndinguSimba, ungabubuza noba kukuyiphi impatha, buza kum ndinguSimba. Ngisho noba ungabuza la kwi-social media umhlaba ubukele ukuthi eliphupheli uthetha ngalo ukuthi uYesu ufike kuwe wakuthatha wayokubonisa isihogo, wayokubonisa izulu, osomizi bavalelwe entweni engathi liglasi, abaprofeti bavalelwe entweni engathi liglasi, iinyanga zivalelwe entweni engathi liglasi esihogweni, imiphefumulo yabo ivalelwe lapho. Ubobuza iphupho ukuthi eliphupha lichaza ukuthini, because okokuqala mfundisi wami la ukhona ngizofuna ukukutshela mina njengoSimba, okokuqala mfundisi wami la ukhona ubuso buka Yesu awubazi tata. Azange usho ukuthi wena ubone umhlane kaYesu. Okokuqala ubuso buka Yesu awubazi, futhi awusindiswanga wena phansi kwaYesu. Wena awusindiswanga phansi kwaYesu. When xa ngisithi phansi kwaYesu, awusindiswanga espirithini noma kwi-religion kaYesu. Apha kuwe uYesu usetshenziswa ngegama, uYesu apha kuwe usetshenziswa ngegama, but awukho kwispirit sikaYesu. uYesu akekho nawe, because uchaza ukuthi ubone uYesu ukuthathile wambona, wakusa esihogweni, wakusa ezulwini. uYesu tata, ndikuxelele mfundisi wami la ukhona namprofeti othi uprofeta abantu uqamba amanga. Mawuthi uYesu ukuthathe wakusa, andizuthetha mina into ezojabulisa abantu, ngizothetha iqiniso phambi kwabantu. Xa usithi uYesu ukuthathe wakusa ezulwini, waphinde futhi uYesu wakuthatha wakusaphi, wakusa esihogweni ngendlela ositshela ngayo. And uyasho ukuthi umuntu xa isenza kahle emhlabeni kunendlu ayakhelwayo ezulwini. Umuntu xa isenza kabi emhlabeni indlu yakhe iyadilika. Ndifuna ke tata ukuzokutisha, because mina ndingisimba ndibone konke, uNkulunkulu ndibonise konke, uNkulunkulu ndibonise konke, idlozi linibonise konke, because uyasho ukuthi abantu abanedlozi ngabantu abangazuye ezulwini, ngabantu abazoya esihogweni. Ndifuna ukutisha tatami ukuthi ungahambi usithi uyaprofetha ecaweni nakho baqambela amanga abantu. Mna andidili ngabaprofeti abokuthi njengoba nje utisha abantu kusasa uzojika. Ndifuna mina xa usenza into from today uyenze until kuyovalwa, hayi lokho uhamba uqamba amanga. Andiphikisani nawe ukuthi igift ikhona, andiphikisani nawe ukuthi isipho naso, kodwa ndiphikisana namanga, ndiphikisana nobuxoki egameni usithi wena ungumprofeti. Andikujudge, kodwa nje ndikutshela nje iqiniso ukuthi wena uYesu awumazi, awukho even nakwi-covenant noYesu, awukho, awuyiyo ngisho even njengoba sisho ukuthi abantu abaguquke beza kuyo uYesu bangabantwana bakaYesu, awukho ngisho nalapho, because of intoni? Iphupho lakho tata. Xa libuze liphupho ndokuchazela in details ukuthi kutheni bophupho ngathi kunoYesu, ngubani lobo mphupho ngathi unguYesu. Ngesikhathi uthatha usuwe esihogweni, ngesikhathi boboniswa bona osomizi, if baboniswe enyane soyichaza futhi ukuthi babonisiwe, noba mhlawumbe kanye uthatha izinto ezithethwa ngabantu nezinto ezijabulisa abantu, because uchazile ngabaprofeti, washo futhi wathi kakhulu abalapha kwi-social media, wachaza ngezulu, wachaza ngesihogo. Uyabona? So uchazile ngento ezi.
and washo ukuthi uNkulunkulu ukuthathile wakusemazulwini, washo ukuthi uNkulunkulu ukuthathile wakusesihogweni. So mna ke tata ndine reason ukuthi why ndisithi abantu lento boyibona eliphuphe elibolibona alichazi lento boyibona. Eliphupho bolibona akuyiyo lento leyo wena osichazela yona ukuthi njengoba uYesu efike kuye ngephupha wakuthatha wahamba futhi okubonisa izispirit zosomizi ukuthi osomizi baphi. Yabo. So uqambela abantu amanga tata. Uqambela abantu amanga. Yabo. Uqambela abantu amanga because okokuqala uYesu angeke umconfirm. Angeke umkhombe and uyayibeka specific ukuthi wena uthathwe nguYesu wakusaphi wakusa ezulwini. Waphinde futhi wakuthatha uYesu wakusaphi wakusa esihogweni. Usho kanjani? So usitshela njalo singama South Africa. Ube so usithi okuyiphinda phinda nje lenkulumo yakho ngoba vele uqamba amanga. Uqamba amanga. Uyabona ube so usithi abaprofeti abala ku social media. So mina ngithethela under igama labaprofeti ukuthi khawuyeke ukukhohlisa abantu tata. Khawuyeke ukukhohlisa abantu. Uzotshela abantu ngesihogo, uzotshela abantu ngezulu. Eyonto into yakudala eyo. Ukushaya kwakudala ayikho into efana neyo. Ngoba apho soyicacisa khona uthi mawenza kahle emhlabeni. Xa wenza kahle emhlabeni kusho ukuthi wakhelwa indlu emazulwini. Kusho wena. Uthi xa wenza kahle emhlabeni wakhelwa indlu emazulwini, which mean kune mansion ngendlela obeyichaza ngabe baze bakubuze ngayo kule podcast. Which uthi kune mansion oyakhelwa yona ezulwini. Xa wenza kabi iyadilizwa le mansion. Into sichazela yona. So uyabona ukuthi wena awukho even na kwispirit sika Yesu because uYesu ephila ngokweBhayibheli. Uzofumana ukuthi uYesu bene crowd eninzi. Uzofumana ukuthi uYesu was so rich and uYesu ube rich. Xa uyilandela kahle iBhayibheli. Ube rich esaphila emhlabeni uYesu ukuzalwa kwakhe. Just ukuzalwa nje kukodwa. Yabo. Ukuze nawe uzibone ukuthi ukhohlisa abantu. Ukuzalwa kwakhe kunikelwe ngamakristali, kwanikelwa ngeoil ez expensive, kwanikelwa ngishona ngegold, kwanikelwa nganto yonke ongayicabange ngumcebo. Kusuka ikings ebezirich. Usuka iking ebezirich. Ukuzalwa kukaYesu uyekela icrowd uYesu ebehamba nayo. But ufuna thina sizobelieve ukuthi kunezulu, kunesihogo. Wena uYesu uyamazi kodwa uYesu akekho umuntu even na kwi generation as before thina. Akekho umuntu wabona uYesu lo uthetha ngaye. So tata if ungakutshela ukuthi ningatshela abantu bangethuka. Abantu bangethuka xa ningabatshela ukuthi wena ukhonza ebandleni elinjani. Intoni into eyenziweyo uze ubone uYesu. Bangethuka abantu. Ungayiphindi tata uyithashi into yabaprofeti because yabona ukukhohlisa kwakho hayi ukushaya kwakudala tata. Cela ungasitry ngako sikhathela ukukuva. Shintsha istyle manje, shintsha amagiya. Shintsha amagiya nge2024 i21st century le. Ngelakhi nizokusave uzonifonela ecaleni xa ufuna ukwazi. Xa ngabe unichallenge zoloko ngikuva uthasha igama labaprofeti. Ngoba kungenzeka ukuthi ungafuni ukuniqonda straight uthi uSimba. Zoloko ngikuva uthasha igama labaprofeti. Ikhona uzonibona ke. Khona ngizokutshela nje straight ukuthi kwenzakalani. But I know ukuthi ivideo yakho itrenda kakhulu la kwa social media kwa TikTok
Ndiyabona futhi ukuthi iyatrenda ngapha kwa YouTube. Ngisazokufollowisha kahle ukuthi utrenda phansi kweziphi izizathu. Yabo, utrenda phansi kweziphi izizathu because ngibone nje kule ndawo lena uthi abaprofeti abalapha ku social media nenyanga ezilapha ku social media ndibona nje u-highlight ezondwezo, u-highlight uthethana ngoSomizi nangobani. Osomizi xa ufuna ukubazi babuze koSimba. Xa ufuna ukubazi osomizi babuze koSimba, even ama-spirit wabo babuze koSimba. Ungazoqambela abantu, ungazoqamba amanga apha uthi osomizi basesirhogweni. Ungazoqamba amanga because oyena muntu osesirhogweni okokuqala nguwe tatami. Ithi ngikuphe nje kancane. And usesirhogweni ungumkhovu. Usesirhogweni. Ngizokuchazela ukuthi oko ndikushiswe intoni, ndikusho kanjani. Because first mawungumuntu uyazalwa tatami, uyasho ukuthi umuntu ongasindiswanga usesirhogweni. Xa ungumuntu uyazalwa. Xa ungumuntu ngisho noba ungabe ungubani uyazalwa. Ingakho naseBhayibhelini kuthiwa ndinguNkulunkulu Abraham, uyazalwa. Ngeke sibe siyilanda, uyazalwa xa ungumuntu. Zikhona iroots zakho la uphuma khona. Yabo? Zikhona iroots zakho la uphuma khona. So wena uzophupha ngoYesu. And mawuphupha ngoYesu ufuna nathi sizobhelieve ulwabishi kaSathane ukadoti wento oyibhelievayo. Ufuna sizobhelieve ondweyo. Yabo, mina ngizokutshela ukuthi bowuphuphani mina. Anizokufihlela mina, andiclaim la, anizange uzodlala la. Ngizokutshela ukuthi into onobeyiphupha bekutheni, kwenzeka ntoni. Uyothi noba ungumkhovu uzoyithola into enzoyithetha noba sekunini. Uyayithola into enzoyithetha noba sekunini. Uzoyiva futhi nje kahle. Uzibone na ukuthi you on the wrong track. Wrong track. Ngoba uyasho ukuthi abona abantu abazoya ezulwini ngabantu abasindiswe bamamkela uYesu, bahamba ngendlela zikaYesu. Kukushaka kudala okotata. Ungacabanga ukuthi mawuhlupheka la emhlabeni ezulwini ofika ube rich. Ungacabangi kanjalo. Yabo, that's why you have to belong mawungumuntu. That's why you have to belong xa ungumuntu. Yabona, ufike sekulungisiwe. At least believe idlozi lakho. At least believe idlozi lakho. At least believer uNkulunkulu weqiniso, hayi lo nkulunkulu ozokhuluma ngaye. Fika sekulungisiwe. Ungathi wena uzofika sowulungiselwe ama-mention ezulwini kodwa uyahlupheka kula. uYesu ube rich esaphila. NgokweBhayibhile nje usamamela iBhayibhile. Ube rich esaphila uYesu. Waba rich to ilevel ukuthi ebelandelwa ngabantu. uYesu bekunesigwili nje bezibala abantu betaxi, abantu bekade bezizigwili nje ayikancinci. Uvisigwili after isigwili kuYesu. Isigwili after isigwili. The only people uyi-one eBhayibhelini ekuthethwe ngaye kwathiwa was so poor. Omntu xa sithetha ngaye sithetha ngomuntu ofana bathi bambiza abantu konje lo mfolona. uLazaro. Ndifuna ukuthi uyive umprofeti amanzi ukubiza njengegama. But nisafuna ukuva lembudane mina ngizokuqonda ngqo umprofeti wami ndifuna ukuqhatha ngoba ukhuluma la nomprofeti la. Wena kumele ubuze ukuthi yazi guys ndibe nephupha. Ndiphuphe ongathi kunomlungu onithathayo andisezulwini. Xa nifika ezulwini lomlungu lona athi ke lana lizulu lemize emihle yezitrata zegolide nezindlu zegolide yonke into eyigolide kwenzakala ntoni lana njengoba kusisihogo kugcwele umlilo everywhere kunjani nalama glass la uthi abaprofeti babekwe kuwo noSomizi nabo khanya imbawo bakho nama celebrity wakho ningakwazi ukuthi kahle kahle uzifidana phe emqondweni. Sesengumntana kakhulu tatami, sesengumntana kusamele ukhule. Kusamele ukhule. Ukukhula kwakho ukuthi ubuze. Yazi ukubuza akusho ukuthi xa ubuza umuntu usuke mhlamba uzinyatsa. Usuke ufuna ukwazi. Yabo,
ungabulahleki uyale nale buza la kumprofeti uSimba mina ngizokutshela mina andizukutshela babuza inyanga ngoba kugcwele vele amaxoki lana inyanga nabaprofeti most buza mina ndinguSimba mina andifuni ube ndikhomba komnye umuntu uhambe yobuza omnye umuntu bese usithi ya uyabona kuSimba lento ayikhulumayo ukhuluma amanga pha buza mina ndinguSimba lichazele in details ukuthi kwenzakalani. So aningomntana ukuthi lingazovuma mina wena xa uinitiatewa welcome kwispirit okuso ngende ndisibize ngegama okuso ngende ndisibize ngegama ukuthi hayi so ngwalapha ekhaya siyakuthemba ukusuka namhlanje guys ngifuna ukuthi nike nijonge ilife yalo tata lona izobheda lento okuthiwa inhlupheko izoba ninzi phezukwakhe. eBhayibhelini bafethu uma ulandela kakuhle nje sikhulume ngeBhayibheli noba asikhathali balabhalwa ngibani kwathini ukumamela iBhayibheli just ukulimamela you will find out ukuthi umuntu wabaphuwa waba ngilazaro kuphela all bebe wealthy bonke bebe wealthy those people bebe wealthy bonke ababantu. Ucabanga ukuthi wena umzekelo abantu abayi1 million bangalandela uYesu bephuwa bonke abo bantu abamobhekile wena usebenzisa wakho umqondo Kusebenzi wakho umqondo ukuzibuza ukuthi abantu abayi1 million bangalandela uYesu na uYesu abephuwa. Sebenzi wakho umqondo nje ulungisa ama-screw wakho apha emqondweni. Yabo, ulungisa izicrufu lapha emqondweni akho uzibuza ukuthi if abantu abayi10,000 bangalandela uYesu uYesu ajika bephuwa ina ingqondo into efana ne umuntu onikezwa amakristali wanikeza yonke lomcebo lo ucabangayo. Ongazange wanikwa ngisho nabo president abasinabo Mandela nobani. Ukhona umuntu ongabaphuwa enikezwe umcebo omngaka uthi la imbi khona ingagwinyeki ingamatye ukuze ndimphendule uthi hayi yena kune mention ayibekelwe ezulwini lo mention leyo ithi owenza kahle uyangena ko mention leyo ahlale kuyo unaphakade kodwa owenza kabi imention yakhe yadilizwa kushaya nje bafethu okuclean ngihambe nisifida ngabaprofeti besithi inyanga za ku social media abaprofeti ba ku social wonke umuntu bafethu uneroots zakhe lapho uma khona. Ingakho abantu abaninzi bethi siyayiva indaba kaYesu kodwa sesikhalela nje ukubona umndeni wakhe. Andisho ukuthi nifuna ukuthini lapho. Sesikhalela ukubona umndeni wakhe. Bathi asinandaba nento ezininzi but sesifuna nje ukubona umndeni wakhe. Yabo ngoba uzothi xa ufumana bonke those people banama bloodline man. Abraham by escape poverty by escape in a way ukuthi uNkulunkulu sebabusisile by escape nangabafazi bathengisa ngabafazi babo ko Pharaoh because poverty kade bengayifuni besaphila emhlabeni. If umamela iBhayibheli kakuhle ipoverty bebengayifuni bephila. uNkulunkulu bethi xa ebabusisa ipoverty ayilahlele le because ipoverty sisono. Ipoverty nesimele. Ipoverty imbi. Ipoverty ikubelivisa inonsense ezingekhoyo. Poverty ikubelivisa nje inonsense ezingekhoyo. Poverty imbi bafowethu. That's why abantu belungisela amadlozi ngoba bafuna ukuya emadlozini wabo. Umuntu othweleyo anizusho ba ubani. Umuntu othweleyo obvious uzophila kamnandi emhlabeni sikubone but uhlukumezeka kusenzeke zonke indwezi. Xa uqeda khona apho ubone ngathi asiyakubaleka ukuthwala sikufuna umfundisi wami omhle obekekileyo umprofeti wami. Mawuqeda ukuthwala uqeda ukufa masowuthwele. Uyaphinda futhi khona pha kwama spirit hour. Xa uphinda kwama spirit uzobuya futhi khona la emhlabeni ngoba vele xa usifa kunalapho uzoya khona uphelela la emhlabeni. Mawungumuntu nje uphelela la emhlabeni. Xa ungumuntu uphelela la emhlabeni uyakweza sigubhu masenze umzekelo ngesigubhu uyakwesa sigubhu esasokuthwala. You understand? Uhamba nama spirit and you'll make sure ukuthi nomnye ofika athwale ngawo njalo. That's why ukuthwala ubona abantu ingathi abakufuni. That's why ukuthwala ukubona ingathi abantu abakufuni. Le ndaba le yezulu kwakuqhathwa kwakudala sasiqhathwa.
yabo. Iphupho oluphuphileyo mina ngizokuchazela ukuthi why bowuphupha lo mlungu, why bowuphupha zonke into uziphuphayo. Ngizokuchazela xa ubuza, xa usisho ukuthi mhlawumbe okungenani ke kunomprofeti okuphikisayo la kwa TikTok, ngizokuchazela mina. Ngizokuchazela bonke those people mawubalandela kahle bane family, babe rich besaphila, bayiphilile impilo besaphila. Ontshele nje umuntu oyi-1 eBhayibhelini ngaphandle kwa-Abraham, kubani ophinde wasokola? Hayibo, ngaphandle kwa Lazaro, ngoba the poor of the poorest benguLazaro. Bonke babusiswe ngengcebo. Noma nje kushiwo ukuthi uDivas wathi noma sefika lapha ezulwini kuchazwa phaya ngazuyilula yonke nje nizoyithi because sometimes ezinye izinto nazo masizichaza ngenye indlela nawe sozibuza. Yabona ma once waqala uziquestion, iproblem ivela xa kulapho. Kanti kutheni kumele siziquestion? Yabo ukuthi hayi uDivas wacela ukuthi lento uAdam noba ngakha nje amanzi ngomnwe afake emlonyeni, uyasha la khona. Moyilanda nje ngeBhayibheli. You understand? So mfundisi wami ndiyacela kakhulu ukuthi sometimes kuyafuneka ukuthi before ujaja abantu, before uthetha ngalensindiso lo uthetha ngayo, ingathi sometimes andazi man, awukuqala umamela abanye abantu. You understand? Khawuqale umamela abanye abantu because ukhale kakhulu ngobugay bukaSomizi. Into nje oyihlabileyo futhi wayihlaba futhi ndeva ukuthi uthi iyona reason eyenza uSomizi abephaya. Which mean xa ubala noKhanyimbawu nizoyiva abafethu le video abantu abangakayivi. Xa ubala noKhanyimbawu, uKhanyimbawu kusho ukuthi wena uthi kokublisha kwakhe nezi plastic surgery zakhe ezimenza ukuthi uKhanyimbawu ayohlukumezeka esihogweni. Ukheli Khumalo kusho ukuthi wena you so believe because bale abantu abayi3 ama celebrity wathetha banabanye baninzi. Wathetha ukuthi eRomini eyi1 bangaba yi1,000,000 because of bangama spirit. Ngendlela wena oyichaze ngayo. So ukheli Khumalo you so convinced and believe ukuthi kusho ukuthi nguye lo abulela usenzo ngendlela wena oyichaza ngayo. So insindiso yakho ikwenza ukuthi ube judgmental. Ikwenza ukuthi ube judgmental insindiso yakho because of awufuni ukubona umuntu osuccessful, awufuni ukubona umuntu ephumelela. Mina ndiyazi ukuthi mina khona la ku social media, ndithethe iziprofethi ezininzi zenzeka. Ngizokuphendula nje kuba vele bona kudalo Somizi bezixelele zonto. Yabo, and angeke mina ngizochaza ispirituality soSomizi, ngizosuke ngichaze sakho kwango because inkinga uphaphalaze kakhulu, waxoka. Yabo, because xa usithi uSomizi bubugay obumenza ukuthi ayesihogweni, uphaphalaze kakhulu waxoka. Xa usithi uKhanyimbawu iplastic surgery, uphaphalaze kakhulu waxoka. You understand? Mawusithi ukheli Khumalo ubulela usenzo, uphaphalaze kakhulu waxoka because kumele uchaze ukuthi uSomizi xa ungumprofeti wenyani uthethe ukuthi if into ayisebenzisayo umuntu irongo imsesihogweni. Uthethe ukuthi uSomizi okokuqala ulande ezilwane ezathwele ngazo, zizo ezimenza ukuthi ayesihogweni nobugay bakhe nazo zonke isacrifice azenzayo. Bafowethu, abekho abantu abakhohlakele njengabantu abasindisiwe nabaxoka njengabantu abasindisiwe. Those people bangamaxoki bafowethu bakhohlakele. Why ungathethi ukuthi uSomizi isithwalo sakhe sise simsesihogweni dani uzothi yigay? Iyo bubo bugay obu. USandile na uthukile, nami ndethukile Sandile njenga uthukile. Why ungathethi ukuthi bubugay? Why ungathethi ukuthi uSomizi ukuthwala kwakhe ekumenza ukuthi ayesihogweni
bubo benza ukuthi abe igay, benza ukuthi why ungathethi uKhanyimba ukuthi ukukuthwala kwakhe kumenza ukuthi aye esihogweni, uzothetha ukuthi uKhanyimba ngenxa ukuthi wenze i-plastic surgery, just ukuthi wenze i-plastic surgery. You don't even know ukuthi phansi kweziphi izathu, awu mention ukuthi phansi kweziphi izathu. You just say ngoba benze i-plastic surgery. Bafowethu, mna iBhayibhile guys anifuna ukuniqhatha. Uyabona, ndabatshela nasecaweni ndisindisiwe, ndasho ndathi yazi intoni, i-Old Testament kwangafanelanga ibishintshwe. If unyani bekuthiwa ukukhuluma kwaNkulunkulu bengafanelanga bakushintshe i-Old Testament, bengafanelanga bafowethu, because abantu abaninzi bayalahleka after ukulahleka, abantu bayalahleka after ukulahleka. Lo muntu lona ukwispirit naye azothi xa ethi yazibona, because kunama leader amphetheyo lo muntu lo seqhamuka sesithi yena ungumprofeti, wabaprofeti abala ku social media basesihogweni, inyanga ezila ku social media basesihogweni spiritually, ama celebrity abalo Somizi noKhanyimba no bambiza wabano Kelly Khumalo. Lento le iyatrenda bafethu, anifuna ukuniqhatha, iyatrenda, andazi ukuthi itrend iswa intoni, but zoke ndimlandelele kakuhle, ndimfumane ireason yakho ukuthi why etrenda. Yabo, because into azithethayo uthetha izinto ezithethwa ngabantu abangazinto, kanti inkinga ukhulumana ngabantu abarongo, ngoba ngosefaka nabaprofeti, ngoba ngoku thina njengabaprofeti la ku social media sobonakala njengantoni, njengezinto ezisesihogweni ngenxa yomuntu kwasayena ofuna ukuncedwa, ngenxa yomuntu ofuna ukuncedwa kwasayena, ofuna ukusizwa lo muntu lo, udinga uncedo futhi eli very very serious, ngoba eyanto ya if ingamshaya ndiyakutshela uyozisola, uyoliqinisha elibandlela kulo, uyoliqinisha futhi elabandla, ngoba ngizogcina senikhuluma mfundisi wami, uyoliqinisha lo bandlela ndiyakuxelela. Once washona usala usaduke njalo, uzoliqinisha, uzolanda abantu because of ubeliever manga, because of ubeliever manga. Once washona uzohlala kwelo bandla elo, uzobalanda abantu, uzobalanda. Mina ngizokutshela mina in details imliphupho lakho ukuthi belichaza ukuthini, ngoba usho kahle wathi liphupho, but iphupho lakho ngumprofeti. Kusho ukuthi uNkulunkulu, ngoba baze bakubuza ukuthi endo ezuzithetha ukuthi, ubuza ngabantu abangasindiswanga, abantu abangathangani, bathi endo uzithetha ukuthi usakhuluma isiprofeto na, noma mhlawumbe kanye ukhuluma iphupho. Wathi wena liphupho, kodwa laphuphela akulophupho straight, sisibonakaliso, amazwi aphuma emlonyeni nakho, amazwi aphuma emlonyeni wakho. If you can, bafethu, uyabona mawungekwazi ukuzenzela izulu lakho lana emhlabeni, leliphi izulu elingcono zoyako ungakwazi ukuzenzela izulu la emhlabeni? Ngeliphi elizulu lingcono ozoyako ungakwazi ukuzenzela lakho la? Because mosokola lana amashansi sokuthi ungafika ube rich after life aslime kakhulu. I won't even say iyakwesiphi spirit for oyondweyo, because I don't believe umna ukuthi ungaze uhlupheke la emhlabeni kodwa wena usa expect ukuthi unama mention. Why ungazibulali namhlanje ke mona ama mention? Why ungazibulali namhlanje? Uzibulale, enza something. Uyabona abantu abafuna uRafu, umzekelo abafuna uRafu serious, angeke nikhombe provinces zakhona, bayaziphosa emgwaqweni abantu abafuna uRafu, because bayazi ukuthi bona boyithola iRafu abanye. Not everyone, because abanye bayayazi ukuthi thina soyithola iRafu, that's why babona beziphosa emgwaqweni. Wena why ungazibulali, ubekela ama mention ezulwini nawe egolide, izitrata zegolide, everything igold, uphila kamnandi kodwa usaba ukuzibulala? Yenza isensondwe, yenza isensondwe. So bafowethu, nibheke abakhohlisi guys, nibheke abakhohlisi, kade kushaya, kade kushaya, kade kuqhathwa, kade abantu beqhathwa bafowethu. Yenza iresearch mawungumuntu, sitholele wena, ungaloku uhamba ubeliever nje wonke umuntu
umuntu ukutshela ukuthi hayi xa ukwaya enyangeni uzoya esirhogweni, xa ukwaba rishi esirhogweni, this and that. Bafowethu, uyabona njengoba ndithi poverty nesimele, njengoba ndithi poverty sisono, you know izinto ezenziwa kwi-poverish ye-poverty or yokuhlupheka or yenhlupheko or yokuhlupheka, you know izinto ezimbi ezenzeka khonapha, you know izinto ezimbi, you know izinto ezimbi ezenzeka lapha. It's because of inhlupheko. Inhlupheko bafowethu, bafowethu, inhlupheko imbi kakhulu, andikwazi nokuyichaza man, but we all know izitori zenhlupheko ukuthi inhlupheko yenzani. You know ukuthi kunabantu ababulewe just because of inhlupheko, bulawe nje, simple. Kukubulawa, kukureyishwa, abantu bahlupheka mani, bareyphana, babambana inkunzi, bayagwazana, bachitha igazi anytime. Usetyenziswa ngusathane after Satan, ngusathane after Satan, yabo. Noma umuntu angasindiswa athi mina ndisindisiwe, usetyenziswa ngusathane after Satan because of poverty, because of intoni, poverty, yabo. So uzomamela ama-legendary stories, umamela ama-legendary stories ukuthi uYesu wahlupheka baze bamshaya okanye bathini. Uzomamela izitori engekho sure ngazo. Ithi kancane ufuna ukujonga enye into ndiyabuza, yabo. So bafowethu, asiyekeni ukupraise ilento, masekeni ukupraise poverty, ake siyekeni ukupraise poverty bafowethu. Sibone kakuhle thina abantu abelungu futhi abantu bebala beza neBhayibhile, because iBhayibhile sasingenayo thina, othi sasinayo ayi uqamba amanga, uqamba amanga mntana sekhaya, uqamba amanga. Sasingenayo iBhayibhile thina abantu ababenza sure ukuthi bathatha umhlaba. Mna umprofeti uSimba 2023 njengoba nikhuluma ngo-2024, ndakhuluma nje ndingumprofeti uSimba, ndathetha ukuthi iDA izongena futhi njengoba ingena isazoyishubisa iDA, isazoyishubisa because yona into eyifunayo ayifuni into ezininzi nje, ifuna nje iland. ABC ifuna iland, ayifuni into ezininzi, and there's no one ozoma endleleni. Yabona bafowethu, entweni ezibonazo Elon Musk iDA bafowethu, believe mna, yona angavela uRanko, angavela whoever ozovela abazombeka, angavela whoever ozovela, but izoyibona ipower yeDA, and into eyifuna ngumhlaba nje kuphela. Kuthetha mna uSimba umprofeti, isiprofeti endasithetha ngo-2023 la khona beku-hopeless nokuthi iDA ingabakhona nakwi-collusion, the way abantu abamnyama abanye abathi abayifuni iDA, imajority yabantu abamnyama, because abantu bekade bengenqeni ukuyithetha nasezindabeni. Our last hope besiyibone MK ne-EFF, uzibonele nawe, but EFF at least kwelinye side. So bafowethu, asiyeke ukukhohliswa ngabantu ukuthi wena xa ngaba uzelwe uyazi ibloodline yakho. Mawuyazi ibloodline yakho, kube sekuthiwa le bloodline yakho ngamademoni, you will come phambi kwethu apha uzosiqhatha ucabanga ukuthi uyazi. Mawuyazi ibloodline yakho, yekani ukuhamba nikhohliswa ngabantu bafowethu bezothi oSimba banitshela amanga, oSimba bathetha into ezingekho ngabaprofeti bamanga. If beningumprofeti wamanga, lo muntu lona uyazi ukuthi ngaba iDA kumanje, ngaba iDA kuthiwa iphathanga nokuphatha manje. Asiziyekeni iziprofeti ezinintseni lokho ndizikhiphe ezinyeni lokho ndizibamba, asiziyekeni. Thethe ezisendizithethile, makahamba epha ku-YouTube uDr Simba Lwandle, makahamba epha ku-YouTube uDr Simba, alinde kweza live ezithatha kweza video, because bekuzi live before but sekuyi-video manje ezithatha 3 hours ezinye. Alinde shona bengathatha 4 to 5 hours, alinde. Uthi nobe ayiforward kakuhle emamele, ezokwazi baxa kuthethwa ngomprofeti kuthethwa ngantoni, yabo. So bafowethu, uNkulunkulu angeke athanda ukubona umuntu esokola,
but kuyenzeka ngoba kusemhlabeni. Lo Yesu lo athetha ngaye, mna andikho kwinto okuphikisana noYesu, andikho kwinto okuphikisana noYesu, but into endingayifuniyo, yabona abantu xa ngaba sebeqamba amanga le level ngoYesu, iyanicasula loo nto, iyanicasula. uYesu mna ndimbhiliva kakhulu, mna ndisho namanje noba ndithandaza ndimbhiliva kakhulu, because of ekholwa ngabantu. Kunabantu ababiza igama likaYesu baphile, kunabantu ababiza igama likaYesu baphile. Kufana nokuthi ubize mhlawumbe okanye amadlozi wakokwenu, bakhona abantu abaphiliswa ngamadlozi nje ukulibiza, yabo. Ingakho uzothi mawubheka abanye abantu xa beshayeka umuntu, umzekelo uyanquqheka, khona ukunquqheka or ukushayeka, uzomva umuntu ekhala ngomamakhe and umva ukuthi lento lena mani iyamphilisa. So andikho kwi-caucus because akekho kwi-level xa singathi siphikisana ngoYesu, akekho kwi-level ukuthi xa isakhuluma insomo ezifana nezi, because insomo lento ayithethayo ngendlela ayibeka ngayo. Umprofeti wenyani bafethu uzonixelela nje straight at hayi uSomizi uthwele ngento ekanje nakanje nakanje, yiyo le imenza ukuthi abe gay. Ukuthi abe gay izokutshela kahle umprofeti wenyani, not ezinebethone ezithe zingabaprofeti lazithetha ikaka. Umprofeti wenyani uzokutshela kahle athi uSomizi uthwele ngento ekanje, and lento athwele ngayo uSomizi yiyo le imenza ukuthi abe gay. Xa iba igay ubenefita 1 2 3, uzokutshela umprofeti into njengoba. Ingakho mina ndithi xa ndiprofetha andiprofethi ukudlala. Ingakho ndinikeza abantu ibhangela ukuthi lingaprofethi ukudlala apho uzontshela ukuthi wena mhlawumbe ukoloto ogogo bakho, ingakho ungathola umsebenzi, wena mhlawumbe okanye zange wenze umcimbi othile or zange wenze ntoni. Ayikho nto. Khuluma nje, ndilifakile ibhangela, nikhuluma nani, ndilifakile ibhangela, and lisabiza kahle nje 1000, because of ndishilo uba ndicontrola ntoni, ndicontrola imajority ezozolithatha, yabo. Because of indawo endihlala kuyo guys, i-estate le ndihlala kuyo manje, controla imajority, yabo. Awukwazi ukuthi kuma-estate wena uzofaka abantu abayi-100 or abayi-1000 or every day nje nabantu nje bachatha wathina. That's why even nama-mega shesh uzofika uShembe, ngeke ufike uShembe ko-estate, ngeke ubone icawe kaShembe ko-estate, ngeke ubone icawe kaLihanyana ko-estate, ngeke uyibone. Ingakho those people badecide ukuthi nababe nendawo yabo la abantu abazofika bakhululeke khona, abafuna ukuchathana bachathane, abafuna ukufutha bafuthe, abafuna ukuthandaza bathandaze ngendlela abafuna ukuthandaza ngayo, izinto ezifana nezo. Sonke siyakhula, afuna uqale somewhere ukuze ube somewhere. You don't just go big like out of nowhere. If you want to go big out of nowhere, we'll teach you still, because ukhuluma nabaprofeti la, not umuntu ozothi xa ethi akuprofeta mna ndiphuphe ndithathwa nguYesu andisezulwini andisesirhogweni ndabona abantu ndabona. Chazela thina in details ukuthi indaba yakho ithini, chazela thina in details ukuthi indaba yakho ithini, sitshela into evakalayo, ungazosibhudela, because ngoku ustraightnisha ngesirhogo singabaprofeti. Phela nami ndingumprofeti phela, ustraightnisha ngesirhogo, ustraightnisha inyanga, nami ndiyinyanga, ustraightnisha kanjani? Yeah, ngoba mina ndiyakutshela nje ndingumprofeti mina ukuthi la ukhona usendaweni wrong kakhulu, la ukhona usendaweni wrong kakhulu, ngisho la ukhonza khona usendaweni wrong, usendaweni wrong. Ngoba inhlanhla ukuthi uyibone onto, yabona nyani xa ngabe une gift nyani and kuzoba inhlanhla, because if unamandla serious awesidalwa zakokwenu azokukhipha la ukhona akubeke endaweni right, endaweni ofaneleyo, and xa ikhipha nawe uzobona ukuthi ya usimba lento uyithethile. If unyani nyani ngathini, if unyani ngumprofeti, if unyani nyani ngumprofeti bazokukhipha, believe me. If une gift onayo, whatever gift ubufundisa ubuntoni, bazokukhipha la ukhona bakubeke endaweni right, la bazokubeka khona. Ngoba even nokumamela nje le jango ndenze u live, le video lo uzobe uyibona noba ngilo live,
kusho ukuthi bazokutakula. Bakutakule la ukhona ngoba la ukhona inkinga usendaweni erongo and awuziboni and awufuni uku-accept ukuthi ndisendaweni erongo. Kusho ukuthi endwezi uzenzayo usetshenzwa yipower yomnye umuntu. Ngikhighlightele nje mntana sekhaya nje kakuhle futhi you can go to that person yombuza, you can do whatever. Mina ndesabi umuntu mina. Usetshenzwa ipower yomuntu. Ingakho uzokhuluma ukuthi wena ubone uYesu out of nowhere. Usetshenzwa ipower yomuntu. Mina ndikutshela nje njengomprofeti ukuthi uzile kuma uzanga lenzela ukuthi nabakumameleyo bakwazi ukuxelela, nabantu abayimameleyo lento, nabantu abazoyimamela bakwazi ukuxelela, bakwazi ukukutshela nje kakuhle ukuthi no usetshenzwa ipower yomuntu wena, futhi le power lena akuyona ipower zizilwane zomuntu ezikusebenzayo. Yabo. That's why you won't resist even lisho nokuchaza uSomizi ukuthi uSomizi unandoni kwenzakalani. Why uzothi uSomizi usesihokweni? uSomizi lo nonsense sakho akazuyiphendula. Ngeke ayiphendule because of kudala bemxelela akanasikhathi sento engenangqondo. Akanasikhathi sento engenangqondo because if uthi uSomizi uthwele, chaza ukuthi uthwele njani. Chaza ukuthi uthwele njani. If uthi uKhanyimba uthwele, chaza, because angeke uzojaja abantu ukuthi umuntu xa idecide ukuba igay, umuntu xa idecide ukwenza iplastic surgery uKhanyimba uKelly Khumalo njengoba esehle senyuka nje ehliswa ile court menyusa and abantu abanye abantu benebelieve ukuthi nguKelly Khumalo uzoba sosithi wena awuKelly Khumalo usesihogweni, uzothi abaprofeti abala ku social media uzothi basesihogweni. Ngeke ndikuvumele. Ngeke ndikuvumele mfundisi wami, ngeke ndikuvumele. Ngeke ndikuvumele uzothi wena just because of usegameni lokuthi usindisiwe wamkele uYesu. Anike nizibuza nje into esimple bafowethu. iBhayibheli liyasho ukuthi onivumayo phambi kwabantu nami ndizomvuma emazulwini. Liyasho iBhayibheli. But khonitshele kukhona indawo okwayifumana wena uMoses esithi yena usindisiwe wamkele uYesu. uYesu momlanda kakuhle ngisho naseBhayibhelini uYesu ufika after momlanda kakuhle. Kunabantu abaninzi abangazange bamkele uYesu. uYohane before ezombaptiza uYesu ezomsemanzini, ngolanda iBhayibheli, ezobaptiza unyana kaNkuluNkulu, ezobaptiza uNkulunkulu uqobo yabona emsemanzini. Uzofumana ukuthi wenze imiracle before and ebebeliever even na before. Mawulanda nje into yeBhayibheli and esespiritini. You understand? Mawulanda ngokweBhayibheli. That's why wabaptiza uYesu engazange amvuma ukuthi hayi uYesu uyamvuma ngumsindisi wakhe kwathini ngalendlela le enihambe nivumisa abantu. Umuntu xa iqala ukuvuma onto uyohlupheka azafe ngoba kuthi hayi kunemention engapha ya. One thing bafowethu enye eyandiphushayo kancinci because of bense staging kwelinye side. Ustage yabona mesikhula siba kwi-stage singabantu. But insindiso yandenza ukuthi nami ngigcine ngizonda abantu because kanike niye kwezicala ukuthiwa kusindisi ungasindiswanga. Awukwenje upay attention nje mongomakhelwane kwezo ndawo ezo. Those people njengoba khohlakele, those people are evil mawubajongisa. Abafuna abanye abantu. Ababafuna abanye abantu unless ujoyina bona. Bazokukhuthalela, bazokwenza izinto eziright. Ukusindiswa kunjani oku singathi xa sisindisiwe siyazi ukuthi kunabantu abahlupheka yapha abalala bengadlanga. Baze baphakama abantu benkosi xa beletha ukufakaza ukuthi ndiyambonga uNkulunkulu umntanami kade egula mhlambe whatever sigule benaso xa bekade egula umntanami besiloko singena kudla apha singadli. Ngithetha mina ngobufakazi obukhona ecaweni. Ngeke ubone ecaweni ukuthi hayi emva kuba lo mama lo ekhulumile kuthiwe bandla sicela nime kancinci ngicela ukuthi sidonatele lo mama lo, ngicela ukuthi simdonatele simthengele ukudla ngabantu abasindisiweyo. Makake nje umfundisi athi umfundisi
Hey, uyazi bangisukela lapha ecaweni bavele bathi ndirapile. Njengamanje nje ndizoyo attend court Monday. Ndizoyo attend court Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ndizoyo attend court. Ngiyakutshela i-donation ezobethwa khona apha inzima kakhulu. Abantu boze kuze kubekwe nemali ukuthi hayi kuze kudlale ngisho nama game ukuthi hayi ke abathi 10,000, abathi 9,000, abathi what 1,000 ofuna ukudonate kuze khishwe nje nama hundreds of thousands. Ngiyakuxelela mina mali izokhishwa ibeke. Ngiyakutshela mina Dungusimba. Ngiyakutshela umbhoro umzekelo simple umbhoro naku sivile ukuthi ecourt moyilande yando moyimamela nje kakuhle uzova nje ecourt bekhishwa hundreds of thousands befuna abantu umbhoro aphume. So kuzoba nomuntu athi yena ungumprofeti angekavini akwazi nokuexplain indaba zombhoro ukuthi kwenzakalani. You will just come and you will say wena ungumprofeti uzostraightenisha ngeshit yabelungu. Lani khona abafethu nisendaweni ekuthiwa iKrugersdorp lani khona. La kuphila abelungu abaninzi la namabhuru amaninzi. I see every move. If lo muntu akayibona every move. Bafowethu uzositshela ngabantu wena ngebelieve yabantu abagreedy. Ngabantu abangafuni ukubona umuntu omnyama ephumelela. Abantu abangafuni ukubona umuntu omnyama ephumelela uzositshela ngabo wena ukuthi njengoba bekunikezele eBhayibheli lena kune mention ngaphezulwini. You know ukuthi kwayila kwakulecawe lo kuyo. Lecawe lo kuyo usendaweni erongo because lo muntu lo ucebisa yena xa singafika nangokusibala befundisi kulecawe lo kuyo sifike thina because wena already so udakwe sespirit songumkhovo already. Asiyekeni bafethu ukukhohliswa man. Asiyekeni ukukhohlisa mina ndabona kudala izinto ezininzi. Asiyekeni ukukhohlisa. Asiyekeni uhambe ukukhohlisa abantu njengoba sithi abeprofeti bakwi social media baye esihogweni. Obani nobani baye esihogweni. Khanike zonto ezo bafethu man. Khanike zonto. Awuqala ufocus elifini yakho manje. Yabo awuqala ufocus elifini yakho, ufocus edlozini lakho, ufocus enkulunkulu wakho. uNkulunkulu is a creator. Qala ukufocus entweni eziserious. Abelungu lana khona abelungu aba super rich kunezikolo nje obona aba ezingeza abelungu obhatala even futhi 10,000 mncane ngenyanga. Those people benze sure ukuthi sifuna uhlobo oluthile labantu laba zongena. Yabo ngenhlanhla uDaki uvukile manje. Ngenhlanhla abantu abamnyama abahlakaniphile. Ngenhlanhla ngokwena uzothi unemention. Le mention lena uyibekele emazulwini. First nalo bishop o under yena. Lo bishop lo under yena kumanje ucebile. Wena impilo yakhe yapho wena. Noma mhlawumbe kanye usalinde imention oyibekele emazulwini. Yabo. Dithetha kanje ngithethiswa ukuthi ndiyakuthanda mfundisi wami, ngithethiswa ukuthi na ndifuna ukuthi nawe uvuleka amehlo. Ndiye understand kahle kamhlophe isituation okuyo and ukuthi uphume kweso spirit. Still usadinga umuntu opowerful njengoSimba. You don't just need anyone. You dinga nje umuntu opowerful. Ukuthi uphume kwespirit esukuso. Ukhona ukuthi nawe uvuleka amehlo ubone. But okwangoku uyeva but awuva kakuhle. Because ubelieve ukuthi wena umuntu xa yenza kahle emhlabeni ubekele mention mawenza kahle emhlabeni ngisho namadlozi wakho imbala akakwazi ukukulahla. Akakwazi ukukulahla amadlozi wakho akakwazi ukukulahla ngoba sekulungisele yonke into. Ingakho futhi xa ubuya ulidlozi uzobuya unakekela umndeni wakho. Awuzuloku uhamba ugcwalwa kuthwalwa ngawe. Inetwork yami ngakalisedi uyasho ukuthi inetwork yami la ndikhona uyasho ukuthi inetwork yami. So bafowethu ngicabanga ukuthi ulive ngizovala. Ngicabanga ukuthi ulive ngizovala ngoba uyasho ungakalisedi so andikwazi ukumove antwetheni la ndikhona. But abantu bafethu mabayeke ukukhohliswa zimpatha. Umuntu azothi ngoba ekwazi ukuthi yena usindisiwe. Ngoba umuntu esithi yena ukwazi ukuthi wamkela uYesu.
yazi iwesi ngoba awukwazi even isho nokudrawa uYesu lo uthetha ngaye. Yayibona ukuthi ibhlungu kanjani lento le yabantu. Disho noba ngathiwa khawukudraw uYesu awukwazi ukumdrawa. But ngoku umuntu uzohamba eqhatha abantu esithi yena usindisiwe yena wamkela uYesu. Yayibona? I'm trying ukuthi nimove la nikhona. Nayibona ukuthi iproblem ilelephi. Inkinga ngeyo. Umuntu uhambe eqhatha abantu, hayi mina ndisindisiwe, mina ndamkela uYesu. Abantu abangasindiswanga baye esihogweni. Abantu abangasindiswanga decent that. So bafowethu ake siye ukuqhathana guys. Ake siyeke nje ukukhohlisana bafowethu. Siyeke ukukhohliseka nathi singabantu. Yabo. Siyeke ukukhohliseka singabantu. Yazi abantu abasinikeza iBhayibheli bacebe. Kunabantu abasafocus ukuthi xa ucebile lapha emhlabeni uyasihogweni. Yeah, don't forget the full tank in the boss. Okay. Yeah. E95, 95. So hope bafethu ukuthi nizolena ilesini lana. Le video le nizoyiva lo mfolo ozibiza ngomprofeti lo. Ulahlekile. Kungenzeka ukuthi yena mhlawumbe unayo igift. Kungenzeka futhi ukuthi ngendlela ayichaza ngayo kungenzeka futhi ukuthi yena sebeze babelieve ukuthi ungumprofeti. Mina ngithi makayeke omanyala. Makakathathe nje 2 step back. Ake nje ajongisise izinto. Kwento ndithethe kakhulu zininzi into azozibona. Nothi lento le ahambe ekhohlisa abantu. Zininzi into azozibona. Mengathathi 2 step azinikeze nje isikhathi. Zininzi into azozibona. Because okukhohlisa kwakhe abantu uzofuna ukuthi thina sibelieve kobuxoki bakhe. Uyofuna njalo ukuthi thina sibelieve kobuxoki bakhe. Because uzohamba esabisa ukuthi abantu baye esihogweni, Akunasihogo saniksi la. Isihogo siqala usaphila la emhlabeni isihogo. Isihogo usiqala usaphila la emhlabeni. Uthi kutheni wena uyabona kumanje most yabelungu ba own ama hectares. Omhlaba. Yabo. Kunomuntu yena ofuna ukuthi hayi thina sibelieve ukuthi masowushonile uzoya kwemansion. Yena wayengayezosiqhatha la. Ngoba kufuneka aye kwemansion yena kuqala. Mina nizombhalela mina nizomxelela mina bafethu unguSimba. Ya i-first kick sharp neBraham. Ya i-sharp ya. Danko. So mina bafethu angeke ndimfihlele mina. Mina angeke nje ndimfihlele tu. Ngoba angeke bafethu sizohlula ngomuntu lana odlala nje izilwane zabanye abantu yena azothi ngawo ukuthi futhi sezohlaza icawe yakhe wese ngoba ngizoyi-expose mina. Ngoba sikhathele bafethu ngabantu abasiqhathayo la ukuthi mawusifa wena yesihogweni. Sikhathele ngabo bantu wami. Sikhathele ngabo bantu. Kancane nje. Soqhubha nje lo live. Since 1918, we've been a Idizi lehlekile mara. Nayo yayehla nayo. Oh yayehla okay. Okay. Yeah, okay. Sithephe noma I insert yeah. At least lamakhaza ayedlule it's just le weekend lena nje. Kodwa kungcono malinganele. Yeah, melinganetha kungcono.
Kungangcono phela linethe nje imvula nje impela nje. Yeah, serious. Yeah. Hayi kukhona ukuthi phela eyona ihlukanisi, yeah. Ukuthi hayi manje kodwa winter seyiphelile yona kuyabonakala nesikhathi esi. Hayi futhi amakhaza lawa. Sehlile. Yeah. Okay. Manje imvula isithatha isikhathi ke manje hayi just le weekend net. Next week ngiyabonga kakhulu. Yeah, okay. Thank you. So la nikhona ke bafowethu senizovala live ndiselapho bafowethu. Selapho nje nifuna ukuthi ngike nibatishe kahle abantu abaloko besaba abantu abasindisiweyo. Abaloko besithi hayi lona ngoba usindisiwe. So amanga bafowethu azophela ngoba uyabona masoqala uthasha uthi abaprofeti mina nithethela mina ndingusimba mina cause like mina nithethela mina ndingusimba nje simple as that bafowethu. Thethela mina njengosimba ngoba uthena abaprofeti abala ku social media. Mina ngiprofete ngento ezininzi ezibonakalayo futhi ngisazoprofeta ngento eziningi ezibonakalayo. So anosaba ukuprofeta just because of umuntu ozothi idlozi lakhe mase ngaba ke ngoselifuna ukuzibonakalisa. Selifuna ke ngoku ukuthi lo muntu lona asebenze ngokwenyani. Aphinda athi futhi into yensindisi iyabheda, into yensindisi imkhohlisile, into yensindisi so decent data. Ama podcast bafethu ningathini uba abantu sebethenga sebekhipha imali xa beya kwi podcast. Officially mina I'm not prepared ukuthi ndenze zonto for now. Ningathini abantu bekhipha imali ukuthi kuze lama TV lana nicabanga ukuthi hayi ngabaprofeti benyana bayana zinyanga zenyana. Abantu bayathenga bafethu. Umuntu wambona nje qale efoto inyanga ngumprofeti intoni. Umuntu uyathenga ukhipha imali. Ukuthi hey ama client andinawo ngoku ndifuna ama client. Ukhishwa imali. Ingakho nabantwana uzofike laba bahambe befoto abantu aba. Ingakho ufikela besenza izcash. Is because of now le mali lena kumele ukuthi ingene. Ibusiness ayinankinga. Manje wena uzobona umuntu ongakazi wambona ngisho nobe prophet ngisho. Ngishona ngento encinci ngishona ngephepha bafowethu. Ngisho ke a prophet eclist axoke. Uzombona sekwi podcast. I-podcast ziyathengwa. Simple like ABC. Ziyathengwa i-podcast. And izitori ezizothethwa phaya abantu bayazibhala. Ingakho besithi siscash, bayascash into ezizothethwa. Most yabo. I-podcast ukhipha imali. Uthi wena kutheni i-podcast abantu bangakhiphi ungakazi umbone nje kwi-podcast. Ingakho nisithi mina isiprophet endasibona siphakanyelwa kakhulu. And ben understand because of MK beyidubula ngo120 bafowethu. Singaze siede futhi nako 120. Ngesika Jacob Zuma xa ndisikhipha lababona khonapho kabanye abanama TV ningazibabiza ba share shem kwinto zabo but most abayathengwa. Believer mina ngumprofeti uSimba. Believer mina ngumprofeti uSimba. Ngani kwenzele abantu ababona nje beloko beyokhulunyiswa ema TV bokhulunyiswa kuma podcast bayathengwa. Ingakho umuntu uzobuza ukuthi hey man kade lo muntu lo neqola abantu lo but ngoku gijima ama podcast uthi hayi xa uthatha u800 iza no 2000 ezi podcast ziyathengwa ezi. Umuntu umthembile bafethu uyazi le podcast le ukuthi legit but lo muntu lo xa ufika akhipha imali phathi wena ufunani. Ufika khipha imali lo muntu akunamuntu ongafuna imali la. Wonke umuntu most abantu bangabadayisi. Uzothi wena hayi uSimba mina ngikamboni kwi podcast ndabona nje ivideo yakhe uSimba wa prophet akayi1 or uzodibana nevideo yami noba kunini. Nokwa manje bafowethu andikho kwi business ukuthi kufanele ndihambe ngithengana nama podcast nama TV ukuthi ndiposteni bafowethu ndiposteni ngoku izani zonifota izani zonishuta izani zoshuta umzwami izani zoshuta imizi yami andikho kwe business
okwangoku andikho ko business, yabo. Ingakho ngingafuni bagxeka kakhulu abantu abathengayo, but ngifuna ukutshela abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani, kahle kahle kwenzakalani, yabo. And sebeze bayathetha, even abantu abanama TV bayasho ukuthi iyona ndlela esidla ngayo le. Wena ucabanga ukuthi wena umuntu ngenxa ukuthi uhambo ofota mhlawumbe kanye endaweni ethile uYouTube ufika lahlela imali. No, YouTube uqala linda ama subscribers, no YouTube linda ama video, linda ndoni, linda yonke into. And mayiqala ikhuphuka ishani likhuphuka kunemali ke efakwayo. Ngoku kumele umuntu xa isuka endlini ayazi ukuthi ufuna abhatalele upetrol, abhatalele ukudla, abhatalele icrew azobe ehamba naye, abhatale because of already senama viewers amaninzi. So abantu bayikhipha imali ukudeceive abantu. So lo mprofeti lona ndimbone kwi podcast ezodeceive abantu abakuthi, abantu abamnyama, abantu ekudala bahlushekiswa behlushekiswa iyona lenkolo lena eqhubekayo ehluphekisa abantu abamnyama. Onendlebe bafowethu ngicela ukuthi eve, onendlebe ngicela ukuthi eve bafowethu, because manje isikhathi siphelile. Uzwamba usithi wena afterlife kune mention ekhona. Ufuna ukunitshela ukuthi abantu bangasokola in a way ukuthi even noba ungathatha impahla zakho uthi uyozidonate abazozithatha, owaziyo ukuthi ezikudala ndazinxiba ndazihlamba bazozithatha. But ngoku kune mention eyegolide ekhona afterlife. Ufuna uzobelieve ondo wena ngokwakho. Kuthiwa xa ngaba uquestiona i-religion, uquestiona i-Christianity, kube sekuthiwa hayi wena unguSathana because of ubuza inkolo. Ma uquestiona uchaza ifact ukuthi kwenzakalani, kuthiwa hayi wena unguSathana. Ufuna uzobelieve ondo ngoba lo muntu lona kusasa idlozi lakhe lizobe limbonisa ukuthi mntanami kudala ulahlekile, manje nansi indlela. Ndikuyekile ndithi walahleka ukuthi ushaye ukuze ubone uba lo mlilo lo uyashisa. Ngoba kudala nisithi shushu ungafuni ukufa. Kusasa umuntu abeseqala, umuntu abesekhuluma ukuthi hayi kwathini amadlozi wakhe kwathini, but namhlanje ukutshela ukuthi mokwabelieve amadlozi esihogweni. So bafowethu ezinye izinto zijongene. Ezinye izinto kwa ukuzijonga nje uzijongisise ngamehlo nje omqondo ukuzijongisisa. If bekuthiwa nyani, masike senze umzekelo omncane. Yabona if nyani bekuthiwa ama mention akhona afterlife, kuthiwa umuntu uzophila impilo yokuceba. Bafowethu ngakuthiwa abantu babulalana kakhulu, ngakuthiwa futhi even insho no bishop ama Christian ngaba kuthiwa kuyafiwa ikancinci. Ngoba abantu bazokutshela ukuthi hayi mawuzibulala sisona. uYesu imbala zangahlupheke. Uthi kuthena abantu abasinikeze iBhayibheli apha eAfrika. Yazi ndishumayela ngangcono if bekuthiwa benilishayina man or something. Apha eAfrika abantu abasinikeze iBhayibheli thina bacebe bayafa most yabo. Bacebe bayafa abantu abasinikeze iBhayibheli. Bacebe la emhlabeni not ukuthi bacebe ezulwini. Not ukuthi bacebe ezulwini, bacebe la emhlabeni. Yeah. So bafowethu anikeni isijonge izinto, anikeni isijonge. Uyabona? Ungahambi nje ungahambi ukhohliseka lula nje, uhamba ukhohliseka lula. Ulend uzubelieve na ukuthi ho xa ngike ndathi ndibelieve amadlozi sekusisihogo, amadlozi evil, amadlozi decent that. So umfundisi wami so hope ukuthi uzondiva, and futhi xa indiva sekundimo oshoyo ukuthi kuye makashintshe indlela zakhe. Sekundimo osho njengoba sisho ukuthi osomizi mabashintshe indlela zabo, abaprofeti bashintshe indlela zabo, yena makashintshe indlela zakhe. Unelakhi yokuthi ndikwazi ukuthi ndimxelele inyani, unenhlanhla enkulu, unenhlanhla ukuthi kube nomuntu omphendula amtshele nje inyani. Oko kuyinhlanhla kukodwa.
So angamisuze inhlanhla yakhe, aqhubeke nendlela ezomsesihogweni, ngoba naye uzo end up esibona ukuthi yo kanti serious isihogo sinje, ngoba yikho into azoyenza ngaphandle kokuthi abuye azofaka abantu kule cawe yakhe. Noma mhlambe icawe yakhe angathi meshona, umzekelo ashone icawe ayisekho, ukhona uzofika athathe sona espirit, ngoba naye ekhonza kunama spirit ebekhonza before yena, kunama spirit ebekhonza before yena, kwafika lo muntu wazothatha uyabo. So unenhlanhla ukuthi ndimtshele straight, unenhlanhla ukuthi ndimtshele straight. Mina ngizomtshela in details mefuna ukuthi ndimchazele enzondo afuna ukuyenza, futhi mefuna ukuyenza enzondo afuna ukuyenza. Mina ngingumprofeti, mina ndiyondo okudlala mina, ingakho mina isikhathi esininzi ngithanda ukuprofeta into zesizwe, ngingathanda ukuthi ndizoprofeta one by one, because ngumprofeti onjani lo angakwazi usichazela ukuthi uSomizi ethethe ukuthi umbone eglasini esihogweni, ngoba uthi nje kuphela ukuthi uSomizi asinde, kumele ukuthi uSomizi abuye azokwamkela uYesu. Baninzi abantu bethetha njalo, andifuna iqhathi, they understand indlela ayibeka ngayo ukuthi kumele ukuthi amkele uYesu, which mean uthini, ulahla ispirit uSomizi anaso ayongena kwispirit sakhe, ispirit sakhe esisebenzela umuntu oyi-1, ongathi anytime xa isithi uphelelwe ngepetrol kungenziwa sure ukuthi umuntu uyafika ekhaya, but yena njengibehamba esima bakhona abazodonsa inyawo xa sekuthiwa hayi ke yena uphelelwe ngopetrol, noma mhlambi umzalwane othile akanakudla. Ezo nto phela siyazazi ngoba zenzeke phambi kwamehlo ethu. Nathi besikhola into eyodwa, sikhola ukukhohliswa. Cabanga ukuthi abelubi bengafuna ukuceba sona bafowethu, kanti kuthiwa kunandoni, kunama mention akhona. Akuthi akusithi sonke sizolinda i-afterlife ukuthi sibone afterlife bakwenzakalani, akusithi sonke. So bafethu ndiyabonga kakhulu, nibe nobusuku obuhle, nibe nemini emnandi abazoyibona emini. Ngumprofeti uSimba lo, umprofeti uSimba lo. uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila, idlozi likhona, idlozi liyaphila. So bafethu elifini believe idlozi lakho, believe uNkulunkulu wakho, uzokwenza ukuthi mol believer sometimes idlozi lakho ube ne challenge. Bheka abantu aba legit. Mo believe uNkulunkulu kuzokwenza ukuthi ube ne challenge. Bheka abantu abeqiniso, bheka abantu abeqiniso, bheka abantu abeqiniso. Abantu beqiniso uzofika bethetha izinto nawo ozozibona, abazi uthetha izinto zothi mawuzimagina uthuke, because uzobuthuswa intoni? Imagination. Awuthuswa ile nto yenzakalayo, uthuswa intoni? Imagination. So ingakho nisisho ukuthi bafowethu uthemba uNkulunkulu, uthemba idlozi lakho, uthembe nje uNkulunkulu. So angeke uhambe ulahlekiswa noba ngibani. So bafowethu ndiyabonga, konke kube kuhle. Abantu abathi bafuna ibhangela lizoba profeta ngokweqiniso, ibhangela lisekhona, and ibhangela ling-1000 liyakuprofeta, liyakuvikela, liyakulwela. Ingakho molifakile nomthakathi ekwazi ukuthi eze kuwe, umthakathi ogqiba ngempilo yakho, azokutshela ukuthi ndiyimo okuthakathayo. Yabona, ingakho ibhangela okwazi ukuliphupha, ingakho ukwazi ukulibona izimangazalo masolifakile. It's because of liyasebenza ibhangela. So bafowethu, ibhangela likhona, nitholakala eKrugersdorp naseCarletonville. Ibhangela ling-1000. Iba nento nawe ezokuvikela osho ngayo, iba nento ezokuvikela, iba nento ezokwenzela izinto zenzeke. Ndishilo ndathi 2024 imisebenzi emininzi ezocreateka. Bekhuluma mina ndinguSimba ngesiprofeto. Ndakhuluma ama-investors, bheka ama-investors already sengenile, bheka ama-investors iSouth Africa proud ukuthi abantu bayeza la eSouth Africa. Bheka ama-investors azayo, because of kukhulume umprofeti wangempela. If ubekuthiwa namanje
abantu abafana naba besikwazi ukuthi mhlawumbe ihambe yombophisa bongakumkhiphele nje ukumfake nje ejele ngabomu. Cha ukuthi ezinye izinto ufuna ukuthi mawuzijonga understand ukuthi kune problem ye mentality. Sina inkinga ye mentality eSouth Africa. Ngoba awukwazi wena ukuhamba usithi abantu basesihogweni. uNkulunkulu guys xa ikwenzela imention why ungabalekeli kuyo? Why ungabalekeli kuyo? Because emhlabeni ayikho into esizoyenza ngaphandle kokuphila impilo to the fullest. Phila impilo to the fullest. Xa ubelieve uNkulunkulu, okay, ubelieve uJesu njengoba washo ukuthi yena sesukombona. Angeke even disho nokuthi amdescribe. Ngoba lento azobe yidescribe asizilwane. That's it. Utshelwa ndimi ndungusimba. Benithi ngizomtshela private but sendimtshela public. uYesu uyabona mina xa ngichaza ngedlozi lomuntu ngesikhathi ngichaza ukuthi idlozi likangizwe likanje nakanje. Xa ngichaza ngedlozi lomuntu ngichaza ngento engingayaziyo nami. Uya understand but endiyibonisiweyo but ngithi xa ndiyichaza lo muntu lona abone ukuthi hayi ndiyamazi lo muntu lo okhuluma ngaye. Kubani? Mhlawumbe sisebenzisa name yakhe apha efamilini. Yabo, sisebenzisa igama lakhe sekuyisename ukuthi ngoba thina siyi generation of generations. Sisisizukulwane esinye esininzi. So bafowethu, hlonipha uNkulunkulu, hlonipha idlozi lakho, ungabe ukhohliswa ngabantu just because of uhlonipha uNkulunkulu. Ukhumbule ukuthi mawulungile kunabantu abazofuna ukudlala lenhloko kuwe just because of wena ulungile. Hlonipha uNkulunkulu, uhlonipha idlozi lakho. Ingakho noYesu uthi bathe xa bemchaza uYesu bachaza bambiza ngantoni? Bambiza ngendodana kaNkulunkulu. Xa bembiza uYesu bambize ngantoni? Ngendodana kaNkulunkulu. Uyabona? Sikhathele bafowethu ngabantu bona bacebe bona. uBishop na kanjani ufike ecebile abefundisi ufike bephuwa nabaprofeti. uBishop akwazi nokuthi uBishop andinakudla. Elogama akwazi ulisebenzisa. uBishop xa isithi ufuna imoto iyayithola. But kunomuntu ongenakudla. Kuzohlala kuhlale mhlambe xa kubona ukuthi hayi abantu bayivile onto ukuthi sicela ke mhlambe next week umuntu akho umgubo omnye mhlambe akhamazambana akho khapheshu uphathonto uyiphathayo. Kube sekuzoba nabantu abadala mhlambe okanye abayi10 abayi100 kocawe okanye whatever abazophathanyana ezontonyana ezo. Understand bese kuba udunyiswa umsebenzi ungathi mkhulu kakhulu. Asiye kuhambe sikhohlisana bafowethu. Asiye kuhambe sikhohlisana. uNkulunkulu ndisho noYesu umbali yabona uYesu if nyani ebezoyizonda nayo ntwe. Ebezoyizondo ntwe ngoba mawubheka iBhayibheli bafethu lisichaza ngokulingana. Vele bakhona abaprofeti bakhona abapostoli but iBhayibheli molijonga phambi kwaYesu siyalingana because of sesisaphiwa negama lokuthi singabantwana. Sizizimvu sikaNkulunkulu. Ngoba yena intoni uthula isango longena ulisango lokuphuma. Bafowethu no ithi nivale guys ulive ndiyabonga kakhulu isikhathi senu. Onendlebe makeve ndiyabonga kakhulu.